Kwajakwahela, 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 Kwajakwahela. Anthu ambiri m'mudzi mwa Ajintha ndi la mfumu yaikulu Kalumo m'boma la Ntchisi anali osauka. Ambiri amakhala m'nyumba zofolera ndi udzu ndipo njala komanso matenda odza kamba kakuperewera kwa chakudya m'thupi amawavuta pafupipafupi. Ilotu linali kale anthu ambiri m'derali asanayambe kutsatira njira zamakono zamalimidwe kupatula kutenga ulimi ngati bizinesi. Pamene tikuyankhula pano mudziwu unasintha. Nyumba zikuluzikulu zamalata zamangidwa, anthu akuoneka athanzi komanso ali ndi ndalama m'matumba mwawo kudzera mu ulimi. Usoweka mapezeka na awiri atatu koma pano pa nyumba zamalata tsopano zachuluka chifukwa chani alimi achilandira mwamphamvu ulimi wachinangwa kuti akhoziona ubwino wake. Ndipo ine ndunena pano nyumba ya ine tele ndamanga nyumba Alfred Chalungama ndi mmodzi mwa anthu okhala m'mudzi mwa Ajintha ndi la mfumu yaikulu Kalumo m'bomalo. Iwo akutifotokozera kuti kale ankangochita ulimi mwachizolowezi ndipo ngakhale ankalima pamalo akulu zokolola zimakhala zochepa ndipo sizimakwanira ngati chakudya chapakhomo. Koma pakadali pano Achalungama akukwanitsa kupereka chakudya ku banja lawo chaka chonse ndipo zina zikumatsala nkumagulitsa. Koma kuti chasintha ndi chani kuti zinthu ziwayendere motere? Muona kuti chimanga ndi chathanzi komanso chosaoneka ufoka ngakhale kuti dzuwa chonchi ndipo mwina ndikhoza kutsindika kuti kuno kwathu chaka chino mvula sinayende bwino yagwa movutiravuta inabwera mochedwa idapita somwa changu. Koma ikadakhala malimidwe amene timatsatira kale ife sitikadapezapo china chilichonse. Koma chifukwa cha uphungu umene watipeza kuti tizipanga ulimi wophimbira numene ukuthandizira kuti malo amene walima paja ukaphimbira ndi mapesi kaya ndi zimaudzu zina kaya ndi vetiva zimene ungazipeze kuti izi ndikhoza kuphimbira nthakayi ukaphimbira ndipo chachikulu kwambiri chimene chimagwira bwino kwambiri zedi mapesi chifana amene amapezeka somosavuta tikaphimbira paja chimene chimachitika chakuti mvula yochepa ikagwa malo moti tsopano kukabwera dzuwa nyontho uchoke mwachangu nyontho ujasuchoka mwachangu umapezeka kuti ulichoka pang'ono ndi chifukwa chake muchiona chimangachi ngakhale mvula inavuta koma chachitabe bwino. Chifukwa chake muchiona chimangachi chioneka chathanzi nkhani yake ndi chifukwa chophimbira nthaka chifukwa dzuwa sililowa mwamphamvu pa nthakayi. Ulimi wa mbewu ndi ziweto pali mgwirizano waukulu zedi komanso zimene zikuthandizira kuti ulimi ngati business ukhoza kuyenda bwino. Muchandanena kale kuti tikupanga minda yathu kuti ikhale yabwino kupanga manyowa. Tikakhala ndi ziweto zija zimatithandizira kupeza ndowe zija kumakapangira manyowa a bokashi amene akuthandiza kuti khoza kumakapangira minda yathu. Si apo pokha palinso madimba amakomo amene atiphunzitsa kuti khoza mapanga mmene tikupezamo ndiwo zamasamba zimene zikuthandizira kuti tikazitenga ndiwo zamasambazi kupeza ku ziweto kujaso kupeza ko nyama zimene zikuthandiza kuti khoza kwanitsa kupanga zamagulu 6 zakudya zija. Ndiye kuti ku mbewu zakumunda ziweto zikuthandiza kukapeza manyowa kuti tipangire mbewu zakumunda. Ndiye kuti kumunda kuja tikukapeza koso chakudya cha ziweto zija zimene zikukhangale zikuzungulira. Ziweto zipereka chofunikira ku mbewu zakumunda, mbewu zakumunda zipereka chofunikira ku chakudya ku ziweto. Ndiye kuti so ndiwo zamasamba zitithandiziraso kuti tipeze ndiwo zamasamba tipezeso nyama ku ziweto tiziphatikize tizipange chakudya cha magulu atatu. Kuti kudalirana kwake ulimi wakumunda ndi ulimi wa ziweto kumene kuti zimati china chidalira chizake kuti nipezako manyowa china chidalira chizake kuti nipezako zakudya nimene zimakhalira. Mukukamba kwawo Achalungama ndi mmodzi mwa alimi m'dera lino amene akutenga nawo mbali pochita ulimi limodzi ndi anzawo m'magulu. Izi akuti ndi gwero la kuchita bwino kwawo pa ntchitoyi. Mwazina kudzera m'magulu Achalungama aphunzira zakufunikira kochita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana monga chinangwa, chimanga komanso mbatata. Komatu iwo sakungolima chilimelime koma kuti akutsatira njira zamakono zamalimidwe. M'minda yawo iwowa amachita ulimi wa mtayakhasu, amabzalamo vetiva komanso amayalamo mapesi.
Izi zimathandizira kuteteza chinyezi m'munda, kubwezeretsa chonde nthaka, komanso kuteteza kumera kwa zomera zina zimene zimaononga mbewu m'minda. Moti chaka chino achalungama akolola zambiri ngakhale kuti mvula inachita njomba m'boma la Ntchisi. Monga natero kale kuti ndi Alfred Chalungama amene ndifuna ndifotokozere mwachitchutchu kuti ineyo ngati Chalungama kukhala pagulu kwandithandizira zedi mu zinthu zambiri, chifukwa kalelo ndisadambe kukhala pagulu zinthu zambiri zinali zosokonekera sindimadziwa kuti kodi ulimi oti ndikhoza kupindula nawo ndikhoza kuyenda nawo bwanji, nanga kodi ndi mbewu ziti zimene ndikhoza kumazilima zoti ndikhoza kupindula, nanga kodi ndi machalidwe yoti ambewu amene ndikhoza kutsalira yoti ndikhoza kumapindula. Ndingachiteko mwachitsanzo zinthu zingapo ineyo ngati Chalungama. Pali ulimi wa chinangwa umene sindimapanga kale, koma panopa dango yambukhala pagulu Lloyd Moto atalandira mbewu yachinangwa kuchokera ku bungwe la SWAP. Iwo adaganizira kuti atsatire malamulo achikondi aja, adandiganizira ineyo mbewu yachinangwa imene panopa ndunena pano yandithandizira kuti wana ine ku sukulu ndisavutike nawo ndiwalipira bwino mosavutikira. Komanso ndamanga nyumba muja ndimanenera muja mosavutikira, kufolera malata bwino mosavutikira. Komanso pakhomo tudya bwino mosavutikira kuchokera mbewu yachinangwa. Si apo pokha, kale chimanga ndimachala vitatu folo. Koma tsopano popandanso kuthira manyowa aso, koma pokhala pagulu ndaphunzira kuma kapangidwe ka manyowa kuti manyowa amathupanga chonchi. Komanso atiphunzitsanso machalidwe ya chimanga kuti chimanga kuchite bwino chifunika machala chimodzimodzi pa mtunda otalikirana 25 cm to 30 cm. Zimene zathandizira kuti tsopano ine ndiyambe kumakololanso bwino pakhomo, chifukwa kale ndimaona ngati kuti nikachala vitatu nene zikolola zedi, koma pano alizindikira zija sindimakolola kwambiri. Kwa panopa chifukwa chimanga chicha chikakhala chimodzimodzi sichilimbirana chakudya, chilichonse chimadya mokwanira bwino. Chimodzimodzi nyumba atiphunzitsa kuti tikamadya chakudya madyedwe abwino aja tikhale ni mbale za magawo. Kale timazionera ku tauni kodi sulusa munthu azidya payekha, koma panopa taphunziranso kuti chakudya chiziwomoledwa pamodzi miranda aliyense azikhala ni mbale yake, azitengamo mtanda iye aleke kudya mofikirana pamene njala yake yathera. Kotero kuti kumbuyo vana amakula monyenchera chifukwa chani timapala madyedwe chifukwa timadyano pamodzi, wina amenyaku plus iso apo zimapangitsa kuti matenda asamasowekere m'matupi mwathu. Tere munthu umagwira ntchito ya ulimi yokha osapanga china chilichonse, koma utenge ulimi ngati business ndi zotheka. Ndipo ifeyo timaona ngati kuti atabwera mayoti ulimi ndi business, mupange ulimi ngati business, timati tsotipanga bwanji zolimazo upanganso business, timaona nzosatheka. Koma panopa takhulira kuti ndi zotheka, chifukwa pamene ifeyo tikuigwira ntchito ija tikumaona kuti ndigwire mwadongosolo moyenerera muja kuti nene ndidzapindule. Chifukwa tanthauza kuti munthu pamene ugwira ntchito uzikhala ndi loto. Amatero ndimavapo pa wireless akuti mwana wasukulu amafunika azikhala ndi loto pomapanga maphunziro ake. Cholinga ndi chani? Loto lija likulimbikitse kuti ukafikire pamene umafuna. Nde ifeyonso mawa business akuthandiza kuti ifeyo tizikhala ndi loto, tizikhala nchilimbikitso chotilimbikitsa kuti tsopano paja ni business imene ukayitenga mwachibwana imaluzitsa, ukayitenga bwino imawinitsa. Chifukwa chake tsopano ifeyo potsatira zimenezi taphunzira kuti tikhoza mapanga manyowa tikoze minda yathu. Ife minda yathu idawonongeka kalekale momwe tidayipezera m'manja mwa makolo athu ndidawonongeka kalekale. Ndi tsopano pafunika ifeyo tiyikoze kuti tipindule tifika pa business paja tiyikoze mindayi. Ndi tupanga manyowa basi nkumathira m'minda muja, basi kupanga akalozera madzi asamende moononga, basi ngati pali zigwembe kutseka, ndi kuti kupanga ngonyeka, ndi kuti zimene zikuthandizira kuti tsopano nthaka ija isamalike bwino, kuti zokolola zimene zipezeke pamenepa zidzakhale ni phindu kuti business ija idzaoneke kuti tapindula. Phindu limene likupezeka ngati gulu poyamba ndimatero kuti poyambilira gulu lathu linali lofoka limene sinali ndi masomphenya ena aliwonse, chifukwa tinalibe uphungu ine uliwonse, timangopanga zinthu zina zopanda madongosolo. Koma tsopano pokabwera bungwe la SWAP ndi motsogozedwa ndi alangizi aboma achisomo tsamwa atithandizira kuti ifeyo tikhoza kuona chimene sitimaona, kuti tikhoza kukhala nawo omapanga nawo maulimi atsopano amene akugwirizana ndi kusintha kwa nyengo. Kotero kuti pano gulu lathu lapindula zedi chifukwa maulimi athu alukhala aphindu, komanso tadziwa kuti ulimi ndi business.
kuti tikamapanga zinthuzi tiziona kuti titalowetsa zili nanga zokapezazo kuti pali phindu kapena ayi. Zimene zitazidziwa chifukwa chokakhala pa gulupa. Mwachitsanzo ulimi wa chinangwa. Ngati gulu poyamba, gulu likupindula chifukwa chani? Tili ndi ntchito zimene timagwira pa gulu, zimene zimafunikira zipangizo zina zoti tigwiritse ntchito ngati ma transport chani. Ulimi umene watithandizira kuti anthu ena akhozipeza njinga za moto. Zimene njinga za moto zija tikanena kuti pano tufuna tipange manyowa ndekoma chipepala chimene timagwiritsa ntchito chapelewera tichipeza bwanji nguti paja wina adagula kale njinga ya moto ife gulu lino lodala tathamangani pa njinga ya moto mafuta ndi awa takagula ni chipepala mwachangu tupitiza ntchito ya manyowa. Komanso munthu payekha akupindula tindi ana asukulu timavutika kuti tikhoza kukwanitsa kuwalipirira ndipo kwenekwene kuchita kuti apezeka awiri atatu ku secondary nthawi imodzi zimakhala zovuta. Koma pano pa chifukwa cha ulimi wa chinangwa timatha kulipirira ana asukulu. Komanso mmakomomo ena agula ngolo, ena njinga za moto, ena njinga za kapalasa. Ndipo ngakhale kumangitsa manyumba, anthu amangitsa manyumba amakono anjelo ofolera ndi malata. Zinthu zimene kale zilali zosokera. Ndipo mwachitsanzo mudzi wa Mjintha udali mudzi umene udali womvetsa chifundo zedi kuti uone nyumba ya malata. Zidali zinthu zomvetsa chifundo usoweka mapezeka na awiri atatu. Koma pano pa nyumba za malata tsopano zachuluka chifukwa chani? Alimi achilandira mwamphamvu ulimi wa chinangwa kuti akhoziona ubwino wake. Ndipo ine ndunena pano nyumba ya ine tili ndamanga nyumba yoti aliyense akudabuda kuti wamanga ndiyeyo kapena ndi wina. Nyumba yayikulu bwino ya malata 12 feet koma ndayikwanitsa chifukwa chani? Ndagulitsa chinangwa. Ubwino wina wa chinangwa ndalama zimapezeka dzinja. Ena onse alibe ndalama zimakapezeka dzinja. Komanso ukati unalima malo oyambira 1 year kupita kutsogoloko, iweyo ndalama zake ndiye kuti ma 1000 yake ngambiri. Ni ma 1000 ambiri fa pa 1 year sichepera 500,000 utulukapo. Ndipo zikati zinavuta sichite bwino mwina chifukwa cha vula. Ndio uzembekeza 300 chakuti 400 chakuti. Koma chikati chinachita bwino vula inaenda bwino ni 500 chakuti kupita kutsogolo. Komanso ubwino wina wa chinangwa ndiye kuti ichochi ukachichala vulayo oloijepe koma umakapindula bendithu. Si apo pokapindulina ngati chakudya sichidayende bwino ku munda zokolola, chinangwa chimathandizira ukhala chakudya pa khomo. Ndiye kuti ni zinthu zimene zili zothandiza kwambiri. Komanso chinangwa ni ndiwonso masamba yake. Komanso mitengo timathaso kugulitsaso ni ndalamaso ena akaifuna otafuna ambiri mwina amabungwe kumene akuti atufuna tikagwe mbewu kolimi ena amatipeza kudzatigula koso mitengo moti timapeza ndalama zochuluka kuchokera ku chinangwa. Upeze kuti masamba tikudya ndi kuti mitengo tikugulitsa ndi kuti vikhawa vake tikugulitsaso umadyaso pa khomo makhala moyo othazi. Alimi ndelali sakungopanga ulimi wa mbewu zokha. Monga ngati achalungama bambo ndi mayi Staliko Phiri amudzi omwewo wa Mjintha ndi alamfumu yayikulu Kalumo mboma lomwe la Ntchisi akuchita ulimi wa mbewu komanso ziweto zosiyanasiyana. Akalulu abereka bwino chaka chino ndipo banjali likuyembekezera kupeza phindu. Pafupi ndi nyumba yawo pali dimba kumene akubyala mbewu za masamba osiyanasiyana amene akuwathandizira kapezekedwe ka ndiwo komanso ndalama pamene agulitsa. Pakhomo pa mayi ndi bambo Staliko Phiri ndi pa mwana ali Lenji kudzera mu ulimi. Moyo wovutika kwambiri poona ni mine timakhalira. Nde uyamba kwake kudali chifukwa chowunikidwa ndi bongo limene lasopo. Nde tatiphunzitsa kuti tizichala mbewu zosiyanasiyana pa bedi. Tidona uri ni chinthu cha mtongo waperezedi. Foti ndio timadya ndiwo zosiyanasiyana koma zili za masamba kumene koma zosiyanasiyana. Foti mumakhala mulilepo, muli bonongwe muli ali momwemo, muli mustard, mitundu yambiri ya mbewu imakhala ile pamene. Komanso ni zimene zimapangitsa kuti moyo wathu ukhale osangala. Foti timadya za magulu 6 masamba salephera pa gawo limene takuoza pa khomo pathu. Ndipo masamba amatipatsa phindu na kuti tigulitsewe ine ndimakhauri mwina anili kuntchito ndiri vakazi ogulitsapo ndozi jazo ine nikamabwera kuti nagulako ndiwo zakuti zimene zoti zonjezera pa ndozi zimene chanti nazo ngati za masamba zimene tupezamo phindu mu gawo limeneli ndiwo za masamba. Ine mawanga onjezerapo ngati ku gawo limeneli alangizi athu achisomo tsamwa atafika mudzi muno
atatipatsa gawo limene kuti mukhazo makoza madimba pakhomo ya menemo muzikoza mabedi ya 3 meters mulifupi 2 meters ndiye kuti notipatsa mbewu ngati poyambira lepu mustard chinese nobwera bonongwe ya kazota mwemo ololimanda ya ndiye kuti tafesa ndiwo zathu ndiye kuti pakhomo pathu pano ndaone kuti moyo wanga niwosinthika chifukwa kale nimatha wafusa abambo apo nsadapite kuchita munipatse ndalama ndiwo pamene lero atangobwera chisomo tsamwa mulipatsa uphungu menewo chichonse pakhomo panga pano chidasinthika monga nenenamo chifukwa sina apempha ndalama kuti nikufuna ndalama kuti nikagule ndiwo fanze ndiwo zilipo ndipo niyamikira kwambiri chifukwa chabwera ngati ulangizi umenewo chifukwa ni dimba la pakhomo lino komanso ziweto zing'ono ngati nkhuku okalulu nimathupezako ngati ndowe uthira mudimba muno ya timapanga so manyowa ngati pagulu ya tikakoza manyowa aja kale timavutika upita kwa amene oli ni ziweto ukagula kwa kumene kuti tikoze manyowa pamene pana atabwera chisomo tsamwa ndikuti tipatsa akalulu ndikuti mathupezako ndowe komanso nkhuku ya ndikuti timaola basi nkupanga manyowa nkuthirako muno mudimba muno ndalo zathu zikhaza bwino fasi tithira fereleza ya koma timanguthira manyowa tikakoza ya zake mumapanga yopena kumunda moti kumundako uchala chimanga chathu chimodzimodzi timagwitsa ntchito chani manyowa koma uchokera mu wasi wapo atatiphunzitsa chisomo tsamwa alangizi wathu mulimi muli phindu muli phindu tinguti muli maphindu osiyanasiyana moti muli mifeo pabanja pathu tuona moti muli phindu kwambiri foti tulupeza magawo osiyanasiyana amene kale amatisowe kusukulu vana situvutikana nawo olo pakhomo olo ngati kumbali yoti tithandizire vana mzinthu zosiyanasiyana situvutika koma gawo lalikulu mwini malo ndiri uli muli phindu lalikulu ngati imene lafikira pano boma pereleza wadiwa kwambiri ndiye ngati imene niuonera umoyo wathu wapano pakhomo panga pano ngati kumbali afereleza sinivutika chifoti nitungugula kwa nikugula thumba limodzi kapena kuti awiri chito wenu leya achisomo tsamwa adiphunzitsa ngati kapangidwe kamanyowa ya ndiye timatha upeza matumba chito wenu leya ndikuini matumba 20 imapanga fereleza koma ngati munthu amene sali pagulu kuti aphunzitsidwe kakozedwe kamanyowa sanga kafikire fasa adziwa kakozedwe kake pamene ife adatiphunzitsa kale moti fereleza ngakhala odula kwa ife pakhopanga pano palibe vuto sine munthu odandaulaso fani kangugula matumba awiri ndeni kapanga matumba 10 koma uphungu umenewu kuti nidziwe nuti ninu bwino wake pano pakhomo sinivutika ndichifukwa cha chisomo tsamwa moti pano pasindiyeso munthu one kuti nivutika kumbali afereleza chifukwa kozidika fereleza kuti achuluke ni mmene oduliramo kangugula matumba awiri kwa pakhopanga pano ndiye kuti nilimira chilichonse. Zaka zapitazo boma linayambitsa ndondomeko ya agricultural sector wide approach imene cholinga chake ndi kulimbikitsa alimi kuti adzikhala m'magulu azichita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana kuwalimbikitsa kutsatira njira zamakono zamalimidwe komanso kuti adzitenga ulimi ngati bizinesi. Katswiri wa zamalimidwe ku imodzi mwa nthambi zimene zikuyendetsa ntchitoyi m'dziko muno ya World Bank Times Fachi wati ndi okhutira ndi mmene ntchitoyi yatukulira alimi m'dziko muno pachuma. Alimi akugwiritsa ntchito ulimi watsopano akulimanso mbewu zosiyanasiyana kucheza ndi alimi kukuoneka kuti ayambano kukolola zokolola zochuluka. Monga mone mukudziwira kuti kumalawi kuno chuma cha dziko lino limadalira kwambiri ulimi. Kuyambira kalekale World Bank yakhala kuthandiza dziko lino ku njira zosiyanasiyana zokhuzana ndi ulimi. Ntchitozi tipitirizabe kupita kutsogolo. Ife ngati banki ma projects athu ambiri amene tikupanga panopo ndionena kuti akuyang'ana kwambiri mbali ya misika. Mwachitsanzo tili ndi project ya agriculture commercialization imene ikuthandizira alimi amene akugwira ntchito m'magulu kuti azifuniridwa misika kuti zolima zawo zipeze nsika mosavuta komanso nsikawo ukhale wabwino kuti alimi ambiri apeze phindu ndi ulimi wawo. Pamene alimi akugwira ntchito molimbika pofuna kudzitukula pa ulimi ndikofunikira kuti boma nalo lichitepo kanthu.
alimi sakufuna zambiri koma akufuna ndondomeko zimene zingathandizire kupeza misika ya phindu ya zokolola zawo. Pakufunikira misewu yabwino yolumikizitsa madera amene ulimi wopindulitsa ukuchitikira ndi madera amene zokololazo zikufunikira, makamaka kumene kuli mafakitale opangira zokololazo kukhala katundu wapamwamba. Tikatero dziko la Malawi lidzakhala lodziyimira palokha kudzera mu ulimi wa phindu.